मोई वखंदी मणिपुर से खोई गिनी कोई निंथों पालमिनी नोई पुरों से निंथों गिनी मखा लेरमनी नकोई खुदुंग से मिटे मखा लेगदौनी हाइबने सी यारोय सीडी यारोय अदुना सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन भी दुम पामकने पांगंदा हाइरे ngrang nahan dalak noi na kadau no dum haini kuki da haire refugee ni noi kadau ge hai noi dum haini adumaina akoi gi mi singsibu chawhan ba hitaba mi singsibu namdhar ga pan ge na khanba wakhalon se hauji ki matam da chana dre ba narendra modi na manipur gi praja singbu ikok no na khuram jari haiba manipur gi miyambu bharat ki prime minister ama oira phawda magi nolukpa praja amagumna manipur gi praja bu ya na thak wang na thangat piram do adumaina ekoi maitai community su laiminariba itri naw sing amadi manipur gi CM nabu orasu manipur gi maitai representative nabu orasu maitai gi leaders nabu orasu singmi khunamada chalaga sida tariba singmi itri naw khuding makse masi manipur gi tamukta yamna important part ma lawriba kangbu singni haiba wahi se akoina haiba ngamde thadau singna maring singna paite singna natragana kanagumba any community amada akoina haiba ngamde ko manipur gi integrity sadapada manipur si manipur ohenbada haiba community adugi contribution yamna lai haiba wase maitai ama bauna haiba ngamde maitai na haidudi manipur se khoigini adu noi di khoigi nungsi thaujal me makha leiba oigadawni haba masigi concept si leibadagini akoi gi prejudice and discrimination hais akoi gi thamoi da ko lamdam je khoigini haina khalla panganda haire ngrang na da lakpa noi na kadau no dum haini kuki da haire refugee ni noi kadau ge hai noi dum haini adumaina akoi gi mi singsibu chawhan ba hitaba mi singsibu namdhar ga pan ge na khanba wakhalon se hauji ki matam da chana dre ba aduna hauji ki matam di post structuralist ki matam ni post modern matam ni aduna akoi gi mioy bagi wakhal pukhal sing se matam ama white kangu sing na negro bu yolaga akoi gi mamal launa bodo minai gumna yodog jin tawdana negro bazar ta puraga yolam bodo adugumna angau kangu sing na hauji su noi kadau ge no noi di pura akoi gi akoina normal lai ra yolaga minai sen na mane na khanna lai ra ba angau sing na akoi meitai sing na akoi gi nan meitai sing da chawhan bangam ra ba manipur gi da ka akoi gi manipur si manipur oyak na bo khana bada tangkhul singi abadan du maitai singna tangkhul singdu da glorification pi bangam ra praise bangam ra ba thadau singda praise bangam ra ba maring singda manipur si manipur helpada maring singi akoi thabak leye chawna leirakhibani na koi contribution yaudana manipur oiba yaba nate haidana maring singda hai ba leibra